Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Gua̱a̱th mɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n kɔn a liŋ lɛr kɔn mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel biɛ go̱r ɔ bi subscribe kiɛ biɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca lat ɛ General Gatwec Dual ɛn ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ kueny gui̱ni kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee rɛy wec kä South Sudan. Cɛ jɛ lat inɔ. Ci General Gatwec Dual kuäär SPLM-IO kä Kitgwang cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ kueny gui̱ni mi ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee mi ka̱n Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar kɔn woc rɛy kuäärä mɛn tekɛ thi̱n thilɛ mal mi bi ben rɛy wec kä South Sudan. Cɛ jɛ lat inɔnɔ. Latdɛ jɛ ɛn ɣöö mi wä kua̱r da̱ŋ rɛw ŋuɔ̱t wi̱i̱ kua̱a̱m thilɛ mal mi bi te rɛy wec South Sudan kɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024. Ca kuäär kiɛ General Gatwec Dual ca jɛ thiec ɛn ɣöö mi ram bi ben kä South Sudan. Ciɛ latdɛ ɣöö cɛ bi ben kä Juba. Ɛ jɛn bɛ wä rɛy wec kä Juba ɛn mi ci Salva Kiir mal ëë ci kɛnɛ tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2022 nhɔk ɛn ɣöö bɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ci mal ëë ca tha̱a̱ny, cɛ jiääk kɛ ruɔ̱n 2022 ɛn cɛn bɛ wä rɛy wec kä Juba. Cɛ lat inɔnɔ. Ca jiök ɛn ɣöö ŋäcnɛ ëë ti kä Sudan. Kä ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan wee i̱di kɛ kui̱ tëëkädu. Cɛ naath jiök ɛn ɣöö ta̱a̱ gua̱a̱th mi thil riɛk mi dee ɛ jek thi̱n. Cɛ naath nyɔk ɛ jiök ɛn ɣöö ɛn cɛn dee wee rɛy wec kä Juba. Kɛ kui̱ kä ɣöö mëë cä nhɔk ɛn ɣöö dee naath jak rɛy wec kä Juba, kä cua ruac ɛn latdä Salva Kiir cuɛ jɛ lo̱k kɛ kui̱c ɛmɔ bä ŋot kɛ mi tɛɛrɛ cuɔ̱ŋ South Sudan gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ thi̱n. Cɛ lat ɛnɔ. Ɛn General Gatwec Dual kualɛ la̱r ni jɛ wec South Sudan kɛɛliw ni ɣöö thilɛ kueny gui̱ni mi ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bee. Mi kɛn kuäär Salva Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, mi kɛn kɛ kɔn ben piny wi̱i̱ kɔm ni tin tekɛ thi̱n thilɛ mi cɔal i̱ mal, mi ba lat rɛy wec kä South Sudan. Ci General Gatwec Dual ɛ lat ɛn ɣöö thilɛ yio̱w ti nhɔakä ɛn ɣöö ba ka̱mä kɛ ɣöö bä kua̱r tɔ̱tɔ̱ nhɔk. Kɛ ɣöö jɛn ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ naath, tin la kua̱r decni kiɛ ni ti kɔn la general ni. Muɔckɛ kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö ci kɛn cuɔ̱ŋ South Sudan kɛ kui̱ nɛn tin cuc, ci kɛn bi lat. Cɛ lat ɛn ɣöö thilɛ jɛ gak kɛ General Byron Nyang kɛnɛ General Thomas Cirillo kɛ General Paul Malong kɛ ɣöö kɔn diaal tëë nɛy ni cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl ɔ. Kɛn general ti kɔ̱kiɛn, kɛn diaal tɛɛr kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl mɛn ɛn bɔ tɛɛr ni cuɔ̱ŋ dan tɛɛr kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ta̱a̱ ruac kɛ kɛ, ca nyɔk thiec ɣöö kä ji̱n, nhɔk ji̱n ɣöö dɔ̱ŋ tëë ram dee yɛn mat kɛn ti kɔ̱kiɛn. Cɛ wee thilɛ riɛk kɛ ɣöö go̱r ni mal nɛy diaal. Duŋni ɣöö mi kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw mi kɛn kɛ kɔn jiɛn. Rɛy kumɛ kɛ, kɛ kui̱ kuäärä mi tekɛ thi̱n. Ci mal cɛ bi ben. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ wee jiäk ti go̱r kɛ ɣöö dee kɛn kɛ rialikä, kä ci kɛn ɛ nhɔk ɣöö bi kɛn kɛ rialikä. Lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca lat, General Gatwec Dual, kuäär Kitgwang kä SPLM-IO, cɛ lat ɣöö thilɛ mi cɔal i̱ kueny kɛ ruɔ̱n ɛn bee mi mɔ ruɔ̱n 2024. Jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ biɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ biɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔ̱kiɛn tin bee, bi yɛn ka liŋ, gɔaa kɛ thok naath. Bia tekɛ mal.